Il était une fois une nuit du hibou. Il était une fois, au cœur d'une forêt profonde, un hibou sage et curieux qui veillait chaque nuit depuis une vieille branche de chêne. Tout le monde dans la forêt le connaissait pour sa sagesse et son attention aux moindres détails. Une nuit, alors que les étoiles scintillaient comme des joyaux dans le ciel, le hibou leva les yeux pour admirer la lune. Mais quelque chose d'étrange attira son regard. La lune semblait terne et triste, comme si une ombre pesait sur elle. « Cela ne ressemble pas à notre lune radieuse », murmura-t-il, les plumes frissonnantes d'inquiétude. Prenant son courage à deux ailes, le hibou déploya son plumage et s'éleva dans le ciel silencieux. Il se posa sur une haute branche, proche du clair de lune. « Lune !» appela-t-il doucement. « Lune, que se passe-t-il? Pourquoi es-tu si triste ce soir ?» La lune, qui brillait d'habitude de 1000 éclats, répondit d'une voix douce mais mélancolique. « Oh, cher hibou, je ne sais pas comment l'expliquer. Ce soir, je me sens vide, fatigué. Les nuits sont longues et solitaires. J'éclaire le monde en silence, mais personne ne remarque mes efforts. » Le hibou hocha la tête avec sagesse. « Mais bien sûr qu'on te remarque, Lune. Sans toi, les nuits seraient plongées dans l'obscurité. Les créatures de la forêt comptent sur ta lumière pour voyager, jouer et rêver. » La lune soupira, un soupir si profond que les étoiles autour d'elle vacillèrent légèrement. « Peut-être, hibou. Mais ce soir, je n'en ressens rien. Je suis fatiguée d'être seule là-haut, à regarder le monde sans que personne ne se soucie de moi. » Le hibou réfléchit un moment, ses yeux brillants fixés sur son ami céleste. Il était déterminé à l'aider. « Écoute, Lune, tu n'es pas seule. La nuit est pleine de vie, d'histoires et de merveilles. Viens avec moi. Je vais te montrer ce que tu ne peux pas toujours voir depuis là-haut. Ensemble, nous allons explorer la magie de la nuit. » La lune hésita. « Comment pourrais-je quitter le ciel? Je suis censée veiller ici. » Le hibou sourit, dévoilant un brin de malice. « Fais-moi confiance. Si tu m'accordes un peu de ton éclat, je pourrais t'emporter avec moi sous une forme plus légère. » Curieuse et touchée par la proposition du hibou, la lune fit briller doucement sa lumière, qui se concentra en une petite sphère lumineuse. Cette sphère descendit lentement et se posa dans le creux des serres du hibou. « Voilà, je suis prête. »« Emmène-moi voir ces merveilles dont tu parles, » dit la lune avec une étincelle d'espoir dans sa voix. Le hibou hocha la tête et s'envola dans la nuit, serrant précieusement la petite lumière de la lune contre lui. Il traversa les cimes des arbres, glissa au-dessus des lacs scintillants et se posa finalement près d'une clairière. Dans cette clairière, les lucioles dansaient en silence, illuminant les herbes hautes d'une lueur dorée. Le hibou se tourna vers la lumière de la lune. « Regarde, Lune, ces petites créatures dansent chaque nuit en ton honneur. Elles reproduisent ton éclat avec leur propre corps pour célébrer ta présence. » La lune observa en silence, émue par le spectacle. « Je n'avais jamais remarqué cela d'aussi près, » murmura-t-elle. « C'est magnifique. » Le hibou continua son vol, emmenant la lune plus loin dans la nuit. Ils passèrent au-dessus d'un lac où un groupe de grenouilles coassait en chœur. Les reflets du clair de lune dansaient sur l'eau, créant un spectacle enchanteur. « Hibou, est-ce que ces grenouilles chantent pour moi ?» demanda la lune, un peu plus joyeuse. « Bien sûr, Lune !» répondit le hibou en souriant. « Leurs chansons accompagnent ton voyage dans le ciel. Chaque note est un hommage à ta lumière. » La lune commençait déjà à sentir un léger réconfort en elle. Peut-être n'était-elle pas aussi seule qu'elle le pensait. Alors que la nuit avançait,
le hibou promit à la lune de lui montrer encore plus de merveilles dans les nuits à venir. Mais avant cela, il savait qu'elle devait se reposer. « Lune, pour ce soir, laisse-moi t'emmener dans un endroit où tu pourras briller doucement et retrouver ton énergie. » La lune, désormais plus confiante et touchée par les attentions du hibou, accepta avec gratitude. Ensemble, ils trouvèrent une colline où le ciel semblait toucher la terre. Le hibou posa la lumière de la lune sur une fleur qui se referma doucement autour d'elle, comme pour la protéger. « Merci, cher hibou », murmura la lune avant de s'endormir dans son écrin de pétales. Le hibou resta là, veillant sur son ami, déterminé à poursuivre leur aventure la nuit suivante. Ce qu'il avait commencé ne s'arrêterait pas avant que la lune retrouve tout son éclat. Ainsi s'acheva cette première nuit, pleine de promesses et d'espoir. Le lendemain soir, dès que le ciel se teinta de bleu profond et que les premières étoiles apparurent, le hibou reprit son poste sur la branche du vieux chêne. La lune, encore enfermée dans sa tristesse, avait regagné son éclat pâle, mais son sourire restait absent. « Lune, te sens-tu prête pour notre voyage ?» demanda le hibou, les ailes frémissantes d'excitation. La lune hésita. « Hibou, je ne sais pas si cela changera quelque chose. Peut-être que je suis simplement destinée à être seule là-haut. » Le hibou hocha la tête avec douceur, mais il refusa d'abandonner. « Fais-moi confiance, Lune. Cette nuit, je vais te montrer à quel point la nuit est vivante et belle. Tu verras que tu n'es pas aussi seule que tu le crois. » La lune, touchée par la détermination de son ami, envoya à nouveau un fragment de sa lumière qui prit la forme d'une petite sphère scintillante. Le hibou attrapa délicatement cette lumière et s'élança dans le ciel. Leur premier arrêt fut la clairière enchantée de la forêt, un lieu où la magie nocturne s'éveillait à chaque coucher du soleil. Là-bas, des milliers de lucioles dansaient parmi les herbes, formant des spirales lumineuses qui s'élevaient dans les airs. « Regarde, Lune !» dit le hibou en se posant doucement. « Ces lucioles créent des danses rien que pour toi. Leur lumière est un hommage à la tienne. » La lune observe la scène, émerveillée par la coordination et la grâce des petites créatures. « Elles sont magnifiques !» murmura-t-elle. « Mais comment savent-elles que je suis là ?» Le hibou répondit avec un sourire. « Tu es leur guide dans la nuit. Chaque luciole s'inspire de ton éclat pour briller à son tour. Elles te regardent chaque soir, même si tu ne les vois pas depuis là-haut. » Rassurée par ces paroles, la lune sembla un peu plus apaisée. Mais elle n'était pas encore convaincue. Le hibou déploya alors ses ailes et s'envola à nouveau, emportant la lumière de la lune vers un autre endroit. Ils survolèrent un ruisseau argenté qui serpentait à travers la forêt. Sur les berges, des grenouilles chantaient en chœur, leur mélodie résonnant dans l'air calme de la nuit. La lune écouta attentivement, fascinée par leur harmonie. « Hibou, ces grenouilles, que chantent-elles » demanda-t-elle. « Elles chantent pour toi, Lune » répondit le hibou avec assurance. « Leur musique accompagne ta lumière, et ensemble vous créez une symphonie nocturne. » La lune s'illumina légèrement, comme si son cœur s'allégeait. Mais elle restait silencieuse, encore plongée dans ses pensées. Le hibou, sentant qu'il restait encore beaucoup à faire, poursuivit son voyage. Ils arrivèrent près d'un champ ouvert, où un vent doux faisait onduler les herbes. Au loin, une chouette ulula doucement, son appel résonnant dans la nuit. « Écoute, Lune !» dit le hibou. « Chaque créature de la nuit trouve sa place grâce à toi. Cette chouette comme moi vit sous ta lumière,
Tu es la gardienne de nos secrets nocturnes. » La lune soupira doucement. « Je ne savais pas que j'étais si importante, » avoua-t-elle. « Mais alors, pourquoi me sens-je toujours si seule ?» Le hibou répondit d'une voix sage et réconfortante. « Parce que, Lune, tu regardes toujours de loin. Cette nuit, je veux que tu ressentes ce lien de près. Il y a encore tant de merveilles à découvrir. Fais-moi confiance et laisse-moi te montrer. » La lune resta silencieuse un moment, mais la petite lumière qu'elle avait confiée au hibou scintilla un peu plus fort. « Très bien, hibou. Montre-moi ces merveilles. Je veux croire que je ne suis pas seule. » Ainsi, le hibou et la lune continuèrent leur voyage, prêts à découvrir ensemble les trésors cachés de la nuit. Ce début de transformation marquait un tournant. La lune commençait à voir qu'elle était bien plus qu'un simple éclat dans le ciel. La nuit avançait doucement, et le hibou poursuivait son voyage avec la petite lumière de la lune, bien décidé à lui redonner le sourire. Après avoir admiré les lucioles dansantes et écouté les mélodies des grenouilles, il voulait montrer à la lune d'autres merveilles cachées de la nuit. Ils volèrent longtemps, survolant la forêt dense et ses clairières silencieuses, jusqu'à atteindre un grand lac. L'eau scintillait sous les étoiles, comme si elle était parsemée de diamants. Le hibou se posa sur une branche basse d'un saule pleureur qui bordait le lac et invita la lune à observer attentivement. « Regarde ce lac, lune !» dit-il. « Il est comme un miroir, reflétant ta lumière et celle des étoiles. Même les plus petites créatures s'en inspirent. » La lune observa, curieuse. Peu à peu, des poissons argentés commencèrent à surgir à la surface, sautant gracieusement hors de l'eau. Leurs écailles brillaient, captant la lumière du ciel pour la renvoyer dans toutes les directions. « Ces poissons, » murmura la lune, émerveillée. « Ils dansent aussi ?» Le hibou hocha la tête avec un sourire. « Oui, lune, c'est leur façon de te saluer. Ils célèbrent ta présence chaque nuit, illuminant le lac pour que tout le monde puisse admirer la beauté de ton reflet. » Touchée par cette scène, la lune scintilla un peu plus fort, comme si son cœur se réchauffait. « Je ne savais pas que ma lumière pouvait inspirer autant de beauté, » dit-elle doucement. Mais le hibou n'avait pas encore terminé son voyage. Il s'envola à nouveau, emportant la lumière de la lune à travers la brise nocturne. Ils arrivèrent bientôt dans une clairière particulière où se trouvait un immense champ de fleurs lumineuses. Les pétales semblaient absorber la lumière de la lune et la renvoyer en une douce lueur colorée. « Qu'est-ce que c'est ?» demanda la lune, fascinée. « Ce sont les fleurs de la nuit, » répondit le hibou. « Elles n'éclosent que lorsque tu es là. Sans toi, elles restent fermées, cachant leur éclat. » La lune resta silencieuse, admirant le spectacle. Les fleurs se balançaient doucement sous la brise, comme si elles dansaient en son honneur. À cet instant, elle sentit pour la première fois un véritable lien avec les créatures de la terre. Alors qu'ils s'apprêtaient à quitter la clairière, un murmure doux les interpella. C'était une petite chauve-souris, suspendue à une branche proche. « Hibou, qui est avec toi ?» demanda-t-elle timidement. Le hibou répondit avec fierté. « C'est la lune elle-même, descendue du ciel pour voir le monde de plus près. » La chauve-souris ouvrit de grands yeux émerveillés. « Oh, lune, c'est grâce à toi que je peux voler chaque nuit. Ton éclat me guide à travers l'obscurité. Merci d'être là. » La lune, touchée par ces mots sincères, sentit son cœur se remplir d'une douce chaleur. « Merci, petite chauve-souris, » dit-elle. « Je ne savais pas à quel point ma lumière pouvait être importante pour toi et tant d'autres.
Le hibou sourit, satisfait. Tu vois, Lune? Chaque créature de la nuit trouve de la magie grâce à toi. Tu n'es jamais seule. Tu es aimée et admirée par bien plus que tu ne le pensais. La lune scintilla plus intensément, presque prête à sourire. Mais il restait encore une étape avant qu'elle ne retrouve toute sa joie. Le hibou, devinant que le moment approchait, s'envola à nouveau. Il voulait offrir à la lune un dernier spectacle, celui qui ferait disparaître toute sa tristesse. Alors que la nuit touchait à sa fin, la lune se sentait déjà plus légère. Le hibou l'encouragea doucement. « Encore une merveille, lune, et je te promets que tu verras la nuit comme jamais auparavant. » Ils s'élancèrent vers un horizon encore plus lumineux, prêts à découvrir l'ultime magie de la nuit. Alors que la nuit touchait doucement à sa fin, le hibou guida la lumière de la lune vers un lieu secret, connu de lui seul. Ils traversèrent la forêt silencieuse, survolèrent des collines argentées et des vallées endormies, jusqu'à atteindre une immense prairie baignée d'étoiles. Au centre de la prairie se trouvait un ancien cercle de pierres brillantes, entouré de petits ruisseaux qui scintillaient comme du cristal liquide. Une lumière douce et magique baignait l'endroit. « Où sommes-nous, hibou ?» demanda la lune, intriguée. Le hibou se posa sur l'une des pierres et répondit « Lune, voici le cercle des créatures nocturnes. C'est ici qu'elles viennent pour célébrer la magie de la nuit et te rendre hommage. Ce soir, elles t'attendent. » À ces mots, une à une, les créatures commencèrent à apparaître. Les lucioles, les grenouilles, les chauves-souris, les chouettes et même les cerfs au pelage étincelant sortirent des ombres. Toutes se regroupèrent autour du cercle, formant une assemblée lumineuse et joyeuse. Le hibou leva les ailes et s'adressa à toutes les créatures. « Mes amis, ce soir nous sommes réunis pour rendre hommage à celle qui illumine nos nuits, la lune. Elle est descendue du ciel pour découvrir nos merveilles, mais elle doute encore de sa place parmi nous. Montrez-lui qu'elle est au cœur de notre monde. » Les créatures s'approchèrent alors et commencèrent leur spectacle. Les lucioles formèrent une danse éclatante, traçant dans l'air des motifs de lumière. Les grenouilles entonnèrent une chanson harmonieuse, accompagnée par les ululements des chouettes. Les cerfs, avec leurs cornes scintillantes, dansèrent majestueusement autour du cercle de pierre. La lune, fascinée par cette scène, murmura « Tout cela est pour moi ?» Le hibou hocha doucement la tête. « Oui, lune, toutes ces créatures vivent grâce à ta lumière. Tu les inspires, les protèges et les guides. Ce que tu vois ce soir n'est qu'une partie de ton impact sur ce monde. » La lune sentit une chaleur envahir son cœur. Pour la première fois depuis longtemps, elle se sentit appréciée, aimée et surtout utile. Soudain, une petite luciole s'éleva et s'approcha d'elle. « Lune, je suis petite, mais ta lumière me donne la force de briller. Sans toi, je serais perdue dans l'obscurité. Merci d'être là chaque nuit. » Ces mots, si simples et sincères, firent éclater un sourire sur le visage de la lune. Sa lumière devint plus intense, éclairant toute la prairie d'une douce lueur argentée. Les créatures poussèrent des cris de joie, dansant et chantant encore plus fort. Le hibou regarda la lune avec satisfaction. « Voilà, lune, ton sourire illumine bien plus que le ciel. Il apporte de la joie à tout ce que tu touches. » La lune, émue, répondit. « Merci, hibou. Grâce à toi et à toutes ces créatures, je sais maintenant que je ne suis jamais seule. Je suis si heureuse de faire partie de ce monde. » Le hibou s'inclina légèrement, heureux d'avoir accompli sa mission.
Alors que le jour commençait à poindre à l'horizon, il s'envola vers son arbre, tandis que la lune regagnait son ciel, lumineuse et rayonnante. Cette nuit-là, la lune avait retrouvé bien plus qu'un sourire. Elle avait retrouvé son rôle et sa place dans le monde. Morale de l'histoire. Chaque être a une importance, même s'il ne le réalise pas immédiatement. Parfois, il faut regarder le monde à travers les yeux des autres pour comprendre la valeur de sa lumière intérieure. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!